Który mieszkaniec dużego miasta nie chciałby, aby jego widok z okna skierowany był na naturalne piękno przyrody? Drzewa, bujne krzewy, kolorowe kwiaty albo nieskazitelnie zieloną trawę. Nieczęsto w centrum miasta ogląda się takie przestrzenie, ale najważniejsze jest, aby robić wszystko, by nie zaniedbać tych darów natury. Miasto Poznań już po raz 19 wiosną tego roku ogłosiło konkurs o nazwie Zielony Poznań. Wszystko po to, aby bardziej dbać o nasze miasto. Kilka dni temu w Urzędzie Miasta Poznania prezydent wręczył nagrody laureatom konkursu. Co roku konkurs ten cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W 19 edycji do rywalizacji zgłoszono 4804 obiekty, w tym 162 zieleńce, 579 balkonów, 612 ogrodów przydomowych, 3442 działki na terenie rodzinnych ogródków działkowych i 7 pasów zieleni. Miejska Komisja Konkursowa spośród 92 obiektów zakwalifikowanych do drugiego etapu wyłoniła 12 laureatów oraz przyznała 4 wyróżnienia. Wszystkie nazwiska wygranych oraz najpiękniejsze miejsca zielone Poznania można znaleźć na stronie www.poznań.pl. Wszyscy ci, którzy biorą udział w konkursie, przyczyniają się do utrzymania terenów zielonych, wzrostu ich powierzchni, kształtowania środowiska przyrodniczego oraz dbają o estetykę miasta.